Aotrou maer Goueled-Gwar, itron besprezidantez Kemperle Kumuniezh, itronezed hag aotronez dilennidi ha mignoned. Laouen on da vezañ amañ ganeoc'h evit sinañ ar garta Ya d'ar brezhoneg gant kumun Goueled-Gwar. Trugarez neuze a lavaran deoc'h, aotrou maer. Trugarekaat a ran ivez an aotrou goude Drañch. Regarde reizhet an traoù. Hag an aotrou Obaton, Obanton. Belaton, hein? Ni Belaret, hein? Dilennidi dave hag evel-just an itron Jego ha servijoù an ti-kêr o deus prientet an abadenn-mañ. Divizet ho peus mont war-zu live un ar garta ha pemp ober a fell deoc'h kas da benn. E-touesk ar re-se, panelloù divyezhek evit mont e-barzh ha mont er-maez ar gumun, panellerezh divyezhek e diabarzh hag e diavez an ti-kêr, pennad-stur ar gazetenn divyezhek, paperoù talbennet en div yezh. Gwelloc'h oa, skrivet ho peus da rektor akademiezh nevez an aotrou penaos Emmanuel Etis, setu, am eus kejet outañ hag plijus-tre. Evit poent eo plijus-tre. Evit poent. Gant ma pado. Evit goulenn digoridigezh un hentad divyezhek e skol bublik ar gumun. Gourc'hemenn. Laouen on. Goude respont ar rektor, gallout a rit kontañ war an Ofis publik evit sikour ac'hanoc'h da gas da benn an ober-se. Ha war sikour ar besprezidantez ivez evit komz gant ar rektor. Al lusk evit ar yezh evit ar skolioù zo kreñv-tre. Er bloaz-mañ ez eus ouzhpenn 18,000 bugel a heul un deskadurezh divyezhek hag ouzhpenn 500 skol o deus un hentad divyezhek. Kadarnaet eo al lusk-se gant enklask TMO Rannvro Breizh. 73% eus ar Vretoned a zo a-du evit ma vefe kelennet muioc'h ar brezhoneg er skolioù. Dre ur politikerezh yezh kadarn liammet gant Kemperle Kumuniezh, gant brastres politikerezh yezh departamant Penn-ar-Bed, gant Solange Creignou, gant steuñv politikerezh yezh Rannvro Breizh, gant Loïc Chêne-Girard neuze, ti-kêr Gwelegouarc'h a c'hello reiñ a-benn nebeut ur plas talvoudus d'ar brezhoneg ha se dreist-holl gant digoridigezh un hentad divyezhek. Trugarez deoc'h, aotrou maer, ha trugarez deoc'h-holl rak ganeoc'h, skoaz-ouzh-skoaz, e vo roet un dazont d'ar brezhoneg. Trugarez bras deoc'h. Merci beaucoup.